Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ahmad Sofwan. Kali ini saya akan membuat program inskripsi berbasis PHP. Setelah pertama-tama kita buat templatenya dulu. Setelah itu kita bikin formnya. Kita bikin di dalam div aja. Div. Form. Input. Input. Text namanya input input lagi submit lagi submit lah. Jadi kita cek di sini masih kosong tadi sudah di sini kita ketengahkan dulu kan dengan divnya dan setelah ketengah kita kasih padding sepuluh persen saja. Ya. Setelah itu kita masukkan ke dalam setelah itu kita buat script PHP. Coba skip ya. Coba reset. Ini belum kita buat metodenya. Metodenya post. Coba string post. Post nama sini input input kita buat variabel data sama dengan post input. Itu baru kita tampilkan itu ya, ikut di sini yang pertama skripsinya CR CRC 32 32 CRC 32 kita masukkan CRC 32 variabel data. Selanjutnya ini kita kasih BR ini kita kasih MD5 MD5 putuskan akhirnya dulu. Yang kelima data SBR lagi terus selanjutnya script script
Ini pakai parameter 2. Selanjutnya SH1. SH1. Selanjutnya setelah SH1 STR STR ROP 13 STR ROP 13 13 isinya data klasifikasi BR terus base 64 base 64 kode data habis terus tinggal kita tes di sini ini karena tidak ada skripsinya masukkan sel so, muncul di sini kita taruh dia di tengah sini kita masukkan ke dalam div sini. Klik center. Terus lagi. Kan submit dia berada di tengah sini sekarang tombol submit kita taruh juga di tengah situ caranya kita kasih di sini BR nah ini tombol submitnya setelah itu tadi datanya hilang kan sini hilang kita munculkan di sini value-nya kita isi dengan PHP value-nya kita isi dengan PHP di sini value-nya kita isi dengan variabel dari string data tadi. Kita echo data. Ya. Kita tes. Sini. Ah, ini sudah error, kita hapus saja. Sini. Error, error lagi. Ya. So, kita masukkan data 123 berapa? Kita submit. Di sini muncul deskripsinya sih. Atau kita bikin di bawah sini saja.
Tunggu. Ini ada dia. Hapus. Dan DR lagi supaya jauh. Kita set. Oke, ini perkatanya. Terus ini deskripsinya. Nah, sekian. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.